Wapatsirani nkhanizi ndine chisomo nyoyendapo yamba mitu yake. Boma la Egypt ladzipereka kukonza nkhokwe za chimanga zomwe zikufuna kugwa ku maofisi a NFRA mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MHRC lapempha boma kuti lichite machawi kuunikira ndi kukonza lamulo lokhudza kupeza mauthenga mosavuta. Mtsogoleri wa UDF atipere mwezi amsankha pa mndandanda wa atsogoleri 100 omwe akatenge mbali ku msonkhano wa zamalonda Global Future Builders 2026. Ndipo mzamasewero timu ya FCB Nyasa Bullets yayamba ntchito yosaka mphunzitsi wamkulu wa tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Tiyambeni nkhani yoti boma la Egypt lati ndilodzipereka kukonza nkhokwe zachimanga ku National Food Reserve Agency NFRA ku Lilongwe zomwe zikufuna kugwa. Kazembe wa dzikolo kuno ku Malawi a Russia Handi wanena izi pomwe amakayendera nkhokwezi. Kumbali yake wapampando wa bodi ya NFRA Dr. Bruce Muntali wati ulendowu unali wa phindu. Tanabwera kuno makamaka ndi pempho napereka kwa iye kuti atithandize nkhani yokhuzana ndi nkhokwe zathu zimene pakati pano zilipo 8 zimene zikufuna kugwa. Ndiye tinaona kuti tichite zinthu msanga kuti zinthu zimenezi zikonzeke. Panopo atilonjeza iwo ambassador ya Kazembe ku Egypt kunena kuti posachedwa pa alembe atumiza ripoti ku boma la kwawo kuti aone kuti ntchito imeneyi ingatheke bwanji. Boma la dziko la Norway layamikira momwe dziko lino likugwiritsira ntchito ndalama zachitukuko kuchoka ku dzikoli zomwe akuti zikusintha miyoyo ya anthu ambiri. Kuyankhula rendera malo opangira katundu ku NASFAM ku Lilongwe lachiwiri wachiwiri kwa nduna ya dzikoli yona zachitukuko m'maiko a Stein Renate Hahim wati ndokondwa ndi momwe boma kudzera ku NASFAM likupangira katundu powonjezera mchere ndi kupezetsa anthu mwayi wa ntchito. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa nduna ya dziko la Norway yoona zachitukuko m'maiko a Stine Renate Haim wati ndiosangalala kuti dziko lino likugwiritsa bwino ntchito ndalama zachitukuko zomwe boma lake lidapereka ku nthambi ya zaulimi yomwe dziko lino limadalira pachuma chifukwa amayi ambiri akutakataka. Haim ati akukhulupirira kuti kuthandiza magawo onse a zaulimi ndiothandiza pachuma chifukwa alimi ogula mbewu ndi kampani zowonjezera mchere zimapanga phindu ndi kubweretsa chuma ku dziko lino. Wachiwiri kwa nduna zaulimi Athoko Tembo omwe anali nawo pa ulendo oyendera ntchito za NASFAM wati boma likuzindikira phindu lomwe bungweli likubweretsa pa chitukuko cha chuma cha dziko lino ndipo walonjeza kuti boma lithandiza kukuza ntchito zake kuti lizipanga katundu ochuluka. Mzaka zapitazi NASFAM ya gula kukhala yodalirika kuti anthu ambiri amafuna kugula zinthu za NASFAM komanso zikakhala kuti zinthu zikula choncho ndi zimapezekaso kuti anthu ambiri akufuna zinthu zawozo. Ndi padakali pano basi akutha kupeza kupanga meet demand yonse imene angathe kufuna mu zinthu zina ndi atidandaulira dandauliro limeneli ndi tikhala pansi ndi azinzathu ifenso monga kuboma kuona kuti kodi tingawathandize banji. Pakali pano wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NASFAM a Richard Petauchere wati mavuto omwe akhudza maiko pa dziko lapansi nawonso awakhudza kuphatikizapo kusowa ndalama zakunja zomwe amagwiritsa ntchito akamayitanitsa zipangizo zopangira katundu wawo mwa zina. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Mtambalika. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati boma likudalira thandizo la mabungwe komanso kampani kuti ipeze ndalama zokwana 71 billion kwacha imene ikuperewera pa yothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Dziko lino lidayika chiganizo choti ligwiritse ntchito 209 billion kwacha pa ntchitoyi. Pakadali pano dziko la Zimbabwe lathandiza ntchitoyi ndi katundu osiyanasiyana. Sambanda akutiuza nkhani yonse mu ripoti ili.
pamwambo olandira thandizo la katundu osiyanasiyana kuchokera ku dziko la Zimbabwe othandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko lino umene unachitikira ku likulu la boma ku Lilongwe lachiwiri, mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi anawerenga kalata imene inati ndondomeko yotolera ndalama zogulira katundu amene akufunikira ikuperewera ndi 71 billion kwacha pa ndalama zonse zokwana 209 billion kwacha. Malinga ndi kalatayi, bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodima lagwiritsa ntchito 138 billion kwacha pa ntchito yothandiza anthu amene akhudzidwa ndi ngozi izi, maka kumbali yopereka chakudya komanso mavuto ena amene adza monga madzi osefukira. Pakadali pano nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Dr. George Chaponda yati boma lalimbikitsa ntchito yosonkhetsa ndalama zimene zikuperewerazi kudzera m'mathandizo ochokera ku kampani komanso mayiko akunja poonetsetsa kuti anthu onse amene akhudzidwa asavutike. Tikuona kuti tili ndi department imene kuyang'anira zimenezi, mwaona onse amene abwera pamenepo, ndiponso mwaona anthu amene akuthamanga uku ndi uku kuti palibe munthu amene azafa ndi njala chifukwa iwo azapitirizabe uza mayiko ena kuti atithandize. Ndi mmene zinthu zikubwerera tikuona kuti nditu deficit imene izachepa. Mawu ake kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Dr. Nancy Sangweme anati mtsogoleri wa dziko lawo Emerson Mnangagwa ndi amene anayambitsa ndondomeko kuti dzikolo lithandize dziko la Malawi pofikira antchito zamalonda kuti achitepo kanthu, ndipo ndi amene asonkhanitsa katundu monga zofunda, shuga, mafuta ophikira, ufa ndi zina zoti zithandizire anthu amene akhudzidwawa. President Peter Mutharika analengeza mwezi wa Oktoba chaka chatha kuti dziko lino lagweredwa ngozi ya dzidzidzi zitadziwika kuti anthu 4 miliyoni avutika ndi vuto la kusowa kwa chakudya pakati pa miyezi ya Oktoba ndi Marichi chaka chino. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lapempha boma kuti lichite manja awo kuunikira ndi kukonzanso lamulo lokhudza kupeza mauthenga mosavuta Access to Information Law ATI. Mkulu wa nthambi yoona za lamuloli ku MHRC a Chance Kalolokeska wati pali zambiri zoti lamuloli liunikiridwenso kuti lizitha kugwira ntchito bwino ntchito yake. Zambiri mu ripoti la Kenford Mdima. Mkulu wa nthambi yoona za lamulo lopereka mphamvu kwa anthu kupeza mauthenga mu nthambi za boma la Access to Information ku Malawi Human Rights Commission a Chance Kalolokesha wati mabungwe ambiri a boma komanso ima paokha akunyalanyaza kutsatira zomwe lamulo limanena. Iwo ati zina zikuchititsa izi ndikuti anthu ambiri sakudziwa za lamuloli komanso magawo ena a lamuloli amatsutsana ndi malamulo ena pa nkhani yopereka uthenga kwa anthu. Iwo ati bungweli ladziwitsa kale unduna wa zofalitsa nkhani zoti lamuloli likufunika kukonzedwanso. ATI yambakale kugwira ntchito inamba 2020 koma magwidwe ake a ntchito a ATI kapena lamulo imene likuthandizira anthu kupeza mauthenga mosavuta ndiwo sakutikutira ndosakwanira pakali pano chifukwa ndi anthu ochepa amene akudziwa za lamulo limeneli muno Malawi. One. Secondly, anthu amene ali ndi information amene timati ma information holders kapena ma institutions nawonso sali pasogolo kuonesesa kuti akukwanirisa zimene lamulo. Kumbali yake wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya zofalitsa nkhani Akhing'we Oliphuka wati komiti ili ndi chidwi chothandiza pa mavutowa. Titakumana nawo iwo alankhula mbali yawo komanso ationesera zamene zinthu zikuyendera kuchokera pa nthawi imene lamulo linaperekedwa kuti munthu akhale ndi kuthekera kupeza uthenga. Anthu ena anavomereza zimenezi ndipo akuzitsatira zikuchitikadi, koma pali ena amene sakutsatira adakasalira bembuyo ngati kuti lamulo palibe. Choncho zinatikhuza ife kwambiri kuti ngati parliament imene tikuonanso zokhuzana ndi kufalitsa kwa mauthenga komanso zakuzana ndi kumene mauthenga angayendere, tinaona kuti sizinene kukhala choncho. Padakali pano MHRC yati ikufunika 500 million kwacha pa chaka kuti ifikire anthu mdziko muno ndi mauthenga okhudza lamuloli. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Unduna woona zofalitsa nkhani walamula kuti bungwe komanso kampani za boma zokhudzidwa kuphatikizapo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti likhazikitse ndondomeko zothanirana ndi anthu omwe akugwiritsa ntchito chitukuko cha artificial intelligence molakwika. Kuyankhula ku Lilongwe potsekulira mwambo wa msonkhano okhudza kuteteza mauthenga anthu Data Protection Conference, ndunawo Shadrack Namalomba ati dziko la Malawi sikuyenera kumadalira kampani ya Meta kuti ndiyo ziyotsa zolakwikazi pa masamba a mchezo. Innocent Kumchedwa walemba ripoti.
sizachilendonso tsopano kunena kuti artificial intelligence kapena kungoti AI idabwera kudzakhala. Koma momwe chitukuko chimenechi chafikira mdziko lino chadza ndi zabwino komanso zambiri zoyipa zake, ndipo kwa mayiko amene sakuzitsata bwino za chitukuko chimenechi akukumana ndi mavuto. Potsekulira msonkhano wa masiku awiri okhudza kuteteza uthenga wa anthu, Data Protection Conference, umene akonza ndi abungwe la Makra kulilongwe, nduna yoona za zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yalamula kampani za boma komanso mabungwe omwe amaona zofalitsa uthenga kuti apeze njira zothanirana ndi anthu omwe akugwiritsa ntchito molakwika chitukuko cha artificial intelligence komanso internet. Neno khala ndi njira zathu m'malawi munomo ifeyo ngati amene tili kuno woti no zinthu zimenezo zisamachitike. Sinaonepo kuti ngati amakalawa kuti popeza njira mulimero taka tumapanga zimenezo sanapangepo china chilichonse. Ndinena kuti samangokhala za nkhamwakama zikhala action. Tipange ma systems onena kuti anthu atetezedwe, anthu asamakhale ma victims pa Facebook, pa Twitter, pa WhatsApp. Wapampando wa board ya bungwe la Makra a Chance Gondwe wati bungweli likuchitapo kanthu pavutoli. Izozo ndi zomveka ndithu, anthu azambiri timadalira kuchita report kumeta kuti mwina atithandize paka ma issues okhuza na data breaches. Koma ngati dziko tikuyenera kuti tikhale ndi ma systems athu amene tithamagwisa ntchito. Ma systems enawo alipo koma chofunikira mwina ndi upangiri ndi ukadaulo kuti mwina tiyambe kugwisa ntchito ma systems ena amene alipo pakadali pano. Msonkhano wa masiku awiri okhudza kuteteza uthenga wa anthu, Data Protection Conference, ndi mbali imodzi ya sabata yokumbukira kuteteza uthenga wa anthu, Data Privacy Week. Tupita imwe anali mtolankhani odziwika bwino wa Francis Tanjapiri aliyika m'manda a Stella Maris ku Blantyre. Mtolankhani omwe anali nawo pamwambo ati imfa ya Apiri yakhudza kwambiri kamba kuti anali ndi mtima othandiza atolankhani omwe akuyamba kumene ntchito. A Francis Tanjapiri anamwalira la Mulungu ku chipatala cha Queens atadwala nthawi yochepa. A McDonald Chapalapata, a Emmanuel Mwamba komanso amaganizo mazeze ati adzikumbukira Tanjapiri ngati munthu wabwino odzichepesa ocheza ndi aliyense komanso odziwa kufukula nkhani zokhudza anthu m'midzi. Francis Tanjapiri zakumbukira ngati munthu mmodzi amene anali odziwa ntchito yawo pa chizungu timati features writer. Ndagwira nawo ntchito ku Daily Times komanso ndagwira nawonso ntchito ku Nation publication. Even nthawi imene kuti apuma pa ntchito takhala tukumana, takhala tukugwira ntchito zina ndi zina limodzi, and chimene chimandisangalatsa ndiyo chinali choti amafunafuna kuti athandizebe atolankhani amene akubwera kumene powadziwitsa zina ndi zina zimene zimayeneka kuchita kuti munthu akhale mtolankhani wabwino. Francis anali munthu wabwino kwa basi, anali mtolankhani odziwa kulemba. Francis amacheza, ine ndagwira naye ntchito kwa mpaka zaka 25 imene iye amasiya ntchito, inenso kusiya ntchito. Ndi anthu oti muzaka zimenezi ndi anzathu amene tagwira ntchito kwa zaka zambiri takhala bwino kwambiri, ndipo Francis amadziwa kuthandiza atolankhani achichepere kuti afike poluso lake, chifukwa Francis amadziwa kulemba kwambiri. Kwake ndoti kuti ndi munthu munthu wabwino kwambiri, munthu wodzichepesa, munthu wocheza ndi wina aliyense. Komanso china mwa icho njoti pa nthawi imene mwina ambiri ife timayamba utolankhani mzaka zapitazo about 20 years ago, Francis was there. Ndamene amatipanga inspire kuti okay mwina story yanu mwalemba chonchi iyayi pakuti munganakonse. Ndiye nondi zindoti ifeyo ngati ineyo ndaphunzirapo zambiri kuchokera kwa iyeyo, makamaka pa upangiri umene amapereka kuti nkhani zizilembedwa mwadongosolo, komanso kuti nkhani zikamalembedwa kawiri zikhala kuti zikukamba za anthu amene tikuyenera kuwatumikira, makamaka anthu akumudzi, empowerment komanso omwe anayimira boma wachiwiri kwa mkulu wa zofalitsa nkhani mchigawo chakumwera Brenda Nkosi wati unduna wa zofalitsa nkhani ndokhudzika ndi imfa ya Apiri. Unduna wofalitsa nkhani kwambiriso anduna omwe anatituma kuti tizayimirire ndife okhudzidwa ndi achisoni kuti taluza munthu mmodzi mwa anthu ofunikira kwambiri ku dziko, chifukwa atolankhani amathandiza kupereka mauthenga ochokera ku boma
ntchito yomwe amagwira atolankhani zimathandiza kuti anthu adziwe zomwe pomwe ali kupanga komanso kuti akhale anthu opanga ziganizo zoyenera chifukwa cha kukhala ozindikira komwe kumabwera kudzera mwa atolankhani. Mukone nkhani pano pa Zodiac mwe ndine chisomenyo ndati ndi zambiri khala pomwepo. Kwa nthawi yayitali mwakhala mukudzuka khosi likuwawa kuli kulimba kwa bedi, mwakhala mukuvutikatu inu kusayinira madocuments mu ofesi kuli kukhakhala kwa madesk a mu ofesi mwanumo. Lero mavuto anu onse atha chifukwa PYH Furniture Limited yabwera ndi mayankho a mavuto anuwo. A PYH Furniture Limited akupanga zitseko za makono zolimba, matebulo a mu ofesi apamwamba othandizira kuti ntchito yanu ipite patsogolo, masofa abwino oti kukhala kumachita kumva bwino komanso nyumba kuchita kuoneka ngati wafika ku paradizo, ndi mabedi ogonesa tulo tokoma komanso obweretsa maloto abwino. Kuonjezera pamenepo, a PYH amapanganso ma kitchen unit amakono ndi ma dressing table opangidwa mwaluso ndi zina zambiri. A PYH amalolanso kuwapatsa ma design akumtima kwanu ndipo amakwaniritsa. Musachedwe, apezeni a PYH Furniture kukanengo mu mzinda wa Lilongwe, msewu wa Salima Thano. Imbani foni pa 0998 267 875 kapena 0995 536 487. PYH Furniture Limited. Style for your home, power for your office. Takulandirani nsoto nensomero ya nkhani zisanapitirire. Boma la Egypt ladzipereka kukonza nkhokwe za chimanga zomwe zikufuna kugwa ku maofesi a NFRA mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MHRC lapempha boma kuti lichite machawi kuwunikira ndi kukonzanso lamulo lokhudza kupeza mauthenga mosavuta. Mtsogoleri wa EDF atupere mozi amusankha pa mndandanda wa atsogoleri 100 omwe akatenge mbali ku msonkhano wa zamalonda Global Future Builders 2026. Mzamasewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yayamba ntchito yosaka mphunzitsi wamkulu watsopano. Tipiyeni nkhanizi, mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF atupere mozi awasankha kukhala pa mndandanda wa atsogoleri 100 omwe akatenge nawo gawo pa zokambirana za Global Future Builders 2026. Amuluzi ali mgulu la atsogoleri ndi akatswiri opanga ziganizo pa dziko lapansi ndi ntchito za malonda, ndipo pa msonkhano omwe uchitike ku Istanbul mdziko la Turkey kuyambira pa 26 mpaka pa 30 April. Ndipo poyankhula maka ndi Zodiac, Amuluzi ati pamene mayiko akusintha kusiyana kumangodalira thandizo kupita ku ntchito za malonda, mayiko amu Africa kuphatikizapo a Malawi akuyenera kugwiritsa ntchito mwayiwu kuti atukuke. Ndipo gulu lina la asilamu okhudzidwa lalengeza kuti layimitsa zionetsero zomwe linakonza mawa lachitatu ati podandaula ndi kuchedwa kwa chigamulo pa mlandu okhudza chisankho komanso kayendetsedwe ka bungwe la Muslim Association of Malawi. Wapampando wa komiti yomwe inakonza zionetserozi Abdul Aziz Jamison wati izi zadza kutsatira msonkhano omwe gululi linali nalo ndi nduna ya zachilungamo lachisanu lapitali. Ndipo poyankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, a Jamison ati ndunayi yawatsimikizira kuti iwapatsa mayankho oyamba pa 7 February komanso otsiriza pa 20 February, koma wati ngati ndunayi siwapatsa mayankho omveka azichita zionetserozi pa 28 February. Malinga ndi chikonzero chimene tinali nacho kuti tiyende pa nsewu kukatula nkhawa zathu ku court, chikonzero chimenechi tachiyimitsa kaye malingana ndi zokambirana zimene tinali nazo ndi anduna azamalamulo ndi chilungamo, kunena kuti tapatse nthawi kuti ayiwunikirenso nkhani imeneyi kuti madandaulo athu tikhoza kuthandizidwa popanda kupita pa nsewu. Kotero tinayitana atolankhani kuti tiliuze dziko komanso anthu amene
timayenera kuyenda nawo pansewu kuti mawa sitikupita pansewu mpaka pa 20 February pamene tidzaperekeno chiganizo tikupitaso kapena sitikupita malinga ndi zotsatira zimene zizabwere ndi ntchito imene anduna akufuna kuigwira. Chigamulo chimene tikuyembekezera ndi cha mulandu umene Musa Shaibu ndi azinzawo 62 anakadandaula ku bwalo la milandu kunena kuti bungwe la Muslim Association of Malawi silinayendetse zinthu mwandondomeko makamaka pakasinthidwe kamalamulo kapati constitution ya bungwe la Muslim Association of Malawi komanso kachitidwe kazisankho zawo. Ngati chipembedzo poyambirira anthu asanapite ku court adafuna kuti anthu kuti akambirane ndithu koma mbali ina sidavomere kutero. Chachiwiri anthu atapita kukamang'ala ku court asanambe kulowa court panalinso ndithu kukambirana kunja kwa court komano mbali ina sidavomere kulakwitsa kwawo nchifukwa chake nkhani inapitirira mpaka kufika pamenepo. Zamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamba ntchito yosaka mphunzitsi wankulu potsatira kuchotsedwa ntchito kwa Apita Mponda pa udindo mu December chaka chatha pomwe inalephera kutenga TNM Super League. Mkulu wa timu ya Albert Goga wati apereka mwayi kwa aphunzitsi a mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino kuti afunsire ntchitoyi. Achigoga ati akufuna mphunzitsi yemwe ali ndi zomuyenereza pa ntchito yake ndipo akhale yemwe ali ndi pepala la uphunzitsi wa mpira wa miyendo la CAF. Apanso ndi pamapiri pa nkhanizi komwe atisanasiyane tonenso mitu yake. Zibereka kukonza nkhokwe zachimanga zomwe zikufuna kugwa ku maofesi a NFRA mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MHRC lapempha boma kuti lichite machale kuwunikira ndi kukonzanso lamulo lokhudza kupeza mauthenga mosavuta. Mtsogoleri wa UDF atipere muzi amusankha pa mndandanda wa atsogoleri 100 omwe akatenge mbali ku msonkhano wa zamalonda Global Future Builders 2026. Ndipo mzamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yayamba ntchito yosaka mphunzitsi wankulu tsopano. Pezani zambiri pa Zodiac.